uphakeme kakhulu kisolibonga Nkosi yami elakho with wena wethu sesihlalweni Zulu uphakeme kakhulu kisolibonga Nkosi yami igama lakho lingcwele lakho igama. Sister Lucy or Mrs. Lucy Hlongwane from Limpopo, you are requested at the back, at the Secretariat office. Lucy Hlongwane from Limpopo. Thank you. Let me greet you once more in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. mandinibulise kwakhona ngegama lenkosi uYesu. It has been a wonderful privilege to wash your feet Ibe licham elingummangaliso ukuba ndihlambe inyawo zenu as important people of God. njengabantu ababalulekileyo bakaThixo. It makes one feel small Indenza ukuba ndizive ndimncinci that I should be coming to talk to these special people. ukuba ndize kuthetha kwaba bantu bakhethekileyo. You are very special. Nibalulekile kakhulu. You are very important. Nibalulekile kakhulu. When I see some of you who are here, Xa ndibona abanye benu abakhoyo apha, I remember that I was like that one some time back. ndiyakhumbula uba ndandinjengalowa kumaxesha asendulo. I was handsome too. Ndandimhle futhi. But now, Kodwa ngoku my heydays are gone. hayi iintsuku zihambile. You look at the mirror, Ndijonge esipilini. Ndifumanisa uba ay, kupuka, usakupuki. nyuka usanyuki. Praise the Lord. Ayibonke inkosi. It is a blessing really to be in your midst and minister to you because Kuyinsikelelo ukuba ndibe phakathi kwenu and ngilungiselele share those things that God has given to us. ndabe izinto uThixo asinike zona. We enjoy ministering to you Siyamandelwa ukuba sinikhonze because we know ngoba siyazi if you take these things, uba niyazithatha ezi zinto you will do them better than us. nawuzenza ngcono kunathi. That is our goal and objective. Zinjongo zethu ke ezo That your generation ukuba isizukulwana senu may be better than our generation. uba sibe ngcono kunesethu. We have failed God in many things. Siye samphoxa uThixo kwizinto We ezininzi. have been held by many things. Siye sabanjwa zizinto ezininzi. But we hope that God is going to loose you and let you go. Kodwa siyathemba uThixo uzanikhulula nihambe And the gospel may reach Cairo. ukuze ivangeli yofika eCairo. If I try to explain why the gospel has been delayed, Uba ndikazama nje ukuchaza ukuba kutheni ivangeli ibambezelekile nje, it would be church politics. iyawuba zipolitiki ke And zecawa. I don't want to indulge you in that. Andifuni ke ungena ke kuloo nto. That is not for you. Ayiyo yenu. Yours Okwenu is to take this baton ukuba nibambe olukhuni and run with it nibaleke nalo as far as possible, kangangoko ninako so that when you hand it to others, ukuze xa lidlulisela kwabanye you are know where we left you. nibe ningekho kule ndawo thina esiye sashiya kuyo. Praise the Lord. Ayibonke inkosi. We talked yesterday night Sithethile ebusuku izolo about
the legitimate type of leaders. ngeenkokheli ezizizo. And we mentioned a few things. Siye sabalula into ezimbalwa When we closed yesterday, xa besivala izolo. we talked about God's authentication of his leaders. Siye sathetha ngokutywina kukaThixo okanye ukubeka isitampo sikaThixo kweenkokheli ezizizo The affirmation of God of his leaders. nokugxininisa kukaThixo kwiinkokheli ezizizo. And we emphasize that unless God affirms our leadership, Siye satsho ukuthi ngaphandle kokuba uThixo abeke isitampo gximbi we are just doing our work. senza umsebenzi wethu It is not his. ayinguye. If we use talent to minister to the church, Uba sisebenzisa italente ukukhonza ibandla we're just building a natural body, sakha nje umzimba nje wendalo which is not the body of Christ, engenguwo umzimba kaKristu which will be ready to when on his return. oya kukulungela ukuba uYesu ebuya. Now let's go on. Masiqhubeke. How one is authenticated by God. Besikulandayo yoba umntu upasiswa kanjani na nguThixo. We authenticate people to be ministers Siyabapasisa abantu ukuba babe ngabefundisi. and give them credentials of our church. Sibanikeze amaphepha ebandla lethu And they become ministers wherever they go. babe ngabafundisi naphina apho baya khona. But you still need God to authenticate you, Kodwa usamdinga uThixo ukuba akupasise because he's the only person that can say you are the right minister. ngoba nguye kuphela okwazi ukuthi ungumfundisi olungileyo. I said there is nothing a leader can do that guarantees God's affirmation. Ayikho into inkokheli engayenza enokuqinisekisa ukuba uThixo uyampasisa. The key does not lie with the leader but God. Isithixo asikho kwinkokheli kodwa sikuThixo. A leader can do what all the leader can do is to submit. Inye into enokwenziwa inkokheli ukuthobela. Some spiritual leaders try to be more committed. Abanye benkokheli zikamoya bazama ukuba bazibophelele baxakeke. What is more needed is submission. Eyona nto ifunekayo kukuthobela. There is a significant difference between a personal determination to try to be a lead, to try hard as a leader, Kukho umahluko omkhulu obalulekileyo phakathi kokuba uzame ngeyakho imizamo ukuba ube inkokheli. all you've got to do is to abandon oneself to God's purposes. Inye into ofana uba uyenze kukuba wena uzincamela kwiinjongo zikaThixo. The former rest on people, that is Leyo uqala ixhomekeke ebantwini, that is commitment. leyo kuzibophelela. And their commitment, the latter relies on God and his efficiencies. Le ixhomekeke kuThixo nakubuchwephesha bukaThixo. God is efficient. uThixo unobuchwepheshe. All that we need is in him. Yonke into esiyifunayo ikuye. Paul says all things hold together in him. uPaulos uthi zonke izinto zixhomekekile zibambene zonke kuye. Besides him, there can be nothing that can hold together. Ngaphandle kwakhe ayikho into enokuhlangana idibane. All great spiritual leaders Zonke inkokheli ezinkulu zikamoya reveal specific divine encounters ziveza izinto ezithile zokudibana noThixo. wherein these leaders yielded themselves to God at the deepest level of their lives. Apho ezikokheli zaye zazinikela nzulu apha kuThixo. It's more than just telling people God has called me. Ingaphezulu koba uxelele abantu ba uThixo undibizile. It's more than desiring to be a preacher of the gospel of Jesus Christ. Ungaphezulu kokunqwenela ukuba umshumayeli wendaba ezilungileyo zikaKristu. It's more than just being zealous to be a great preacher. Kungaphezulu kokuba nokurhalela noba nomdla omkhulu wokuba ngumshumayeli. An encounter is necessary. Ukudibana kubalulekile. An encounter is necessary. Ukudibana kufanelekile.
These men of God, the more they came to know God, La madoda kaThixo athi ngokuya emazi uThixo the more they recognized their own limitations. aya esazi ukuthi imida yawo iphelela phi na. And the more compelled they are to yield to God. Yaba kokona benyanzelekile ukuba banikezele kuThixo. No one can be a spiritual leader if one is not meeting God in a profound, life-changing way. Akekho umuntu onokudibana noThixo amenelise engakhange ahlangane naye nzulu. You listen to any man of God who has met God and has been used of God tremendously. Ungamamela nawuphi na umuntu kaThixo oye wadibana noThixo ngendlela esisimanga. That it took him to be transformed the way he thought of God. Yamthatha ukuba atshintshwe ngokwalendlela uThixo ebecinga ngaye. He changed his attitude that he was going to work for God. Watshintsha nalendlela ebebona ngayo ukuba uzawusebenzela uThixo. And knew that he cannot work for God. Wazi ukuthi ngeke asebenzele uThixo. It is God that is going to take him uThixo ozamthatha and use him amsebenzise according to his abilities. okwamandla akhe uThixo. Now let's talk about character and integrity. Maka sithethe ngesimilo nengqibelelo. Today, most leaders, leadership experts agree that character and integrity is foundational to business and leadership success. Namhlanje ziyavumelana inkokheli ukuthi isimilo nengqibelelo zisisiseko sempumelelo kwezoshishino na kwezinye amacandelo. The ultimate test of leaders' credibility is whether they do what they say. Eyona nto iluvavanyo lokuthi lo nyani inkokheli eyiyo yilento ayithethayo. Ukwenza lento ayithethayo. Most of us speak something else and do something else. Uninzi lwethu luthethe enye into lwenze enye into. We tell people certain things that they should do Sixela abantu izinto abafanele ukuzenza before we start doing them. phambi koba sizenze thina. We tell people to pray, Sixela abantu bamabathandaze but we don't pray. singathandazi thina. Leaders Inkokheli must do what they say people must do. mazenze lento zithi abantu mabayenze. That is what Jesus did. Yiloo nto uYesu ayenzayo. He first did Waqala wenza and then taught. wafundisa emveni koko. He found a blind man. Ufumana indoda eyimfama, He opened his eyes. uvula amehlo wakhe. When the eyes were opened, Xa evulekile amehlo wakhe, he tells the congregation, uxelela isihlwele, I am the light of the world. yilukhanyiselo lwehlabathi. They had a weekend convention somewhere with the people where there was no food. Babe nengqungquthela apho abantu babengenakutya ngempelaveki. The whole week, and people were starting to show signs of hunger. Iveki yonke abantu babe sebebonisa impawu zokulamba. And Jesus said, give them to eat. Wathi uYesu banikeni badle. And they didn't have food except for the boy who had his own provision. Babe ngenakudla ngaphandle kwalaa nkwenkwana. And they set them in groups. Babahlalisa ngezixuku. That is where these groups here in the church come from. Ezi zixuku ezikhona apha enkonzweni zivele apho. They come from the scriptures. Zisuka The ezibhalweni. men of God, we said we must sit the mothers in their group, Amadoda kaThixo athi masihlalise omama ngegroup yabo. girls in their group, Intombi ngegroups yayo. fathers in their group, Amadoda ngegroup youth yabo. in their group, Abatsha ngegroup Sunday yabo. school in their group, Sunday school ngegroup so yabo. that they can be ministered according to their needs. Ukuze balungiselelwe ngokwesidingo zabo.
Ayisenjalo kodwa. It's no longer like that. Sekukhona ezinye into ezifakwe ngabantu endleleni. There are other things that have been put by people. Umuya kulezi inkonzo lezi. If you go to this service, Uyolalela. you listen. Amaninzi alabantu awasakhaterishwa. The needs of these people are no longer catered for. Benza nje okunye singakwazi bakuthathe. They are doing something else we don't know where they took it from. Enibabile bamanzi bathe xho. And they are sweating. After he had fed them Emveni kokuba ebadlisile, and they were full, bezele izisu, he dispersed them. wabandulula. Before dispersing them, Phambi koba bandulule, he told them, wabaxelela, I am the bread of life. isisonka sobomi. The ultimate test of leaders' credibility is what they do, what they say. Eyolona vavanyo lwenkokheli ezizizo ilento bayithethayo nale bayenzayo. Away. Yes. People choose to follow people they trust. Abantu bakhetha ukulandela abantu ababathembayo. Their confidence must have a foundation. Ukuthemba kwabo kufuneka kube nesiseko. Hey, angikwazi ukulandela indoda engayiboni kathi yaphi nje. I can't follow a man which I don't know where he is going. Noma ibizwa ngokuthi umfundisi, I just can't follow him. Even if he's called a pastor, I can't anawulandela. Abe. People have a choice. Abantu funeka bazikhethele. Yasazi ukuthi kozala nkomoni. The foundation is honesty. Isiseko intembeko. Spiritual leaders of all people ought to be known for their honesty. Iinkokheli zikamoya sabo bonke abantu sifana bazaziwe ngentembeko. There may be leaders in the world, in the business, in the Kungakho community, iinkokheli ehlabathini, kumashishini, in Gomaspala, in the municipalities. They may be appointed to be leaders in our communities. singakhethwa nasekuhlaleni uba zibe zinkokheli. But the peculiarity of spiritual leaders is their honesty. Kodwa umahluko weenkokheli zikamoya intembeko. Followers do not expect their leaders to be perfect, Abalandeli abalindelanga uba iinkokheli zabo zigqibelele, but they do expect them kodwa to be sibalindele honest. bathembeke. Lalela. Iyahlupha lento yokuba thina singabafundisi, singama-organizers, singama-chairperson lapha. This thing disturbs that we are called pastors, chairpersons, organizers. Kufika izikhathi lapha izinto noko singayiqondi kahle. And times where we do not understand things come. Nisenze ngathi siyazi kanti asazi lutho. And we pretend as if we know when we actually do not know. Singenazi impendulo senze ngathi sinazi impendulo. Having no answers and pretend as if we do have them. Ngaleso sikhathi abantu bayakubuka. At that time, people look at you. Lo baba washona evumbuka. Hey, this father is going up and down, Engayiphendula imibuzo yethu. not answering our questions. Ucabanga ukuthi asimboni. He thinks we can't see that. Honesty. Intembeko. There's sometimes issues in the church which need attention. Ndizama ukuveza izinto ebandleni ezidinga umqaphela. And when the people are expecting us to deal with those issues, Xa abantu belindele ukuba sijongane nezo zinto, we dodge them. siyabaphepha Or sometimes we shut them up. okanye sibavalele. That is not honesty. Ayiko kuthembeka oko. Dictionary definition of integrity is Isichazi magama sithi xa sichaza eligama lengqibelelo, a firm attachment to moral or artistic principle. ukuncamathela okuqinisekileyo kwisimo sokuziphatha, Honesty and sincerity. intembeko nokunyaniseka, Uprightness. ingqibelelo, Wholeness. ukuphelela,
completeness, ukuphelela, the condition of being unmarred, ukuba kwimeko apho ungenachaphaza, uncorrupted, ungangcolanga, the original, be the original. ungowoqobo, Ungabi duplicate, ukuthi betheni umvinjalo wetheni photocopy. ungabi ngomfanekiso, Don't be a photocopy. ungabi ngomfanekiso. Yeah, sometimes you become God, as he said. Perfect condition. That's Imeko egqibeleleyo, perfect condition. imeko egqibeleleyo. Babhale prefect lapha. Babhaleke iprefect apha yasesikolweni. Integrity means being consistent in one's behavior. Ingqibelelo ithetha ukuthi isimilo sakho nokwenza kwakho sibe into enye. Under every circumstance, including those unguarded moments. Nangaphansi kweyiphi imeko nakwimeko apho ungabonwayo. When leaders have integrity, Xa iinkokheli zinengqibelelo, their followers always know what to expect. abalandeli bawuhleke belindele uba mabalindele ntoni. Scripture reference Proverbs chapter 2 verse 22 verse 7. Xa sifunda phaa kwimizekelo sesibini isahluko sesibini ivesi yesixhenxe. Bible says he stores up sound wisdom for the upright. Ithi iBhayibhile ugcina ubulumko obuphilileyo ebugcinela He is abagqibeleleyo. a shield to those who walk uprightly. Ulikhakha kwabo bahamba ngengqibelelo. Every leader should periodically take leadership inventory. Yonke inkokheli kufuneka uba ihlale phansi ithathe uhlalutyo ngobomi bayo. It does not matter what leadership capacity you hold. Akukhathaliseki noba ukweliphi inqanaba lokukhokhela. You need to ask yourself these questions. Ufuneka uzibuze le mibuzo. Number one, Okokuqala, why are people following me? kutheni abantu bendilandela? Uma bekhona. If they are there, Asive sibizwe ngabaholi kodwa singalandeli umuntu. aren't we called leaders whilst there are no people following us? Ubani lona uthi when you say you are a leader, Who is saying that when you are a leader, or you say you are a leader, uma ungekho umuntu okulandelayo, when there is no one following you, you are taking a stroll. uyahamba nje. Awukhokheli uyahamba. Ushaya umoya. You are just being, Uthola ufresh mfethu ucinene endlini. Number two, Okwesibini. is it because they believe it is their duty? ingaba bakulandela kuba becinga uba ngumsebenzi wabo ukukulandela? Nangu bamfundisi fana simenze njani mfundisi bamfundisi? Because he's a pastor, so what should we do to a pastor? Asimlandeli baba organizer. We must follow him, Father Organizer. Asimlandeli chairman wethu. Let us follow our chairman Ngoba singabalapha thina. because we belong here. 3, do they see activity of God in my life? Okwesithathu, ingaba bayakubona ukusebenza kukaThixo ebomini bam? Imibuzo lesifana sambe siyibuza yona endleleni. These are the questions we should always ask ourselves on the way. Yebo, there should be some activity of God in our lives. Kufanele kubekho ukusebenza kukaThixo ebomini bethu. Yes, so that they can say, surely you are following a man of God. Ewe ukuze bakwazi ukuthi eneneni silandela indoda kaThixo. Number 4, Okwesine, do they recognize in my character and integrity the mark of God? ingaba bayabona na kwisimilo sam nengqibelelo yam uphawu lukaThixo? Into imfo waseThaso uthi mangabe ngisahlushwa umuntu. The man of Tarsus says, I must be disturbed by nobody Ngoba emzimbeni wami because in my body ngithwele izimpawu. I bear the marks. Sukani madoda. Do they sense that God is with me? Ingaba bayakwazi ukuva uba uThixo unam? Not necessarily when I'm on the pulpit. Hayi kuba useqongeni. You see, there are people who have a lot of God, a lot of power
energy from God when they are on the pulpit. Kukho abantu abanamandla kakhulu kaThixo xa beseqongeni. When they are at home, you don't feel that energy. Xa besekhaya awava lo mandla. At work, you don't feel that energy. Emsebenzini awava lo In mandla. interaction with other people, there's no energy Xa from bedibana God. nabanye abantu awava la mandla kaThixo. It's only available on the pulpit. Abakho xa eseqongeni. Uthi yiyo ngempela leyo. Is it? Ingabe yiyo ngoba phela lithe iBhayibheli sizincwadi ezifundwa zaziwa ngabantu. Because the Bible says we are books that should be read by people. Next question. Umbuzo olandelayo. Number 6 on it. Number 6. Do I have a track record of success? Ingaba apha emva kwam umzila wempumelelo ukhona kaThixo. You know, what makes us to fail, to progress? Into esenza uba sisilele ukuphumelela uqhubela phambili. It's because we don't evaluate ourselves. Kungokuba asihlali phansi sizihlalutye. We have been given forms to evaluate this meeting. Sinikeziwe kulomhlangano iform zokuba sizihlalutye But you've kulomhlangano. got to have a form for your own life. Ufuneka ube nayo iform yobomi bakho. Yes. Ewe. Man, Yes. ube ne form yempilo yakho. You must have a form of your life Lapho uzoshola khona uhlalutye. where you are going to evaluate yourself. Ubuke i-prayer life yakho. Assess your prayer life. Ucheke ukuthi iBhayibheli ulitya kangakanani. And check how much do you feed yourself on the word of God. I-fellowship yakho noThixo ingakanani. How is your fellowship with God? I-fellowship yakho nabazalwane iyakhula noma iyancipha. Is fellowship with brethren growing or decreasing? We don't do that. We just continue. Asiyenzi loo nto. We just continue doing things as they were Siyaqhuba done nje last sisenza time. izinto. Sibheka phambili. 7. Okwesixhenxe. If a large church is for pastors Uba ibandla likhulu with vibrant and extensive programs, line nkqubo ezinamandla nezibheka phambili. we're located near my church. We're Oh, located uba ibandla elikhulu elineenkqubo ezinkulu nezinamandla lingabekwa ecaleni kweli lami ibandla. would my people wish to remain with me? Ingaba abantu bam banganqwenelana ukuhlala nam. Noma ngisinda ngoba naku lisetown. Or am I safe because that church is in town, not in the townships? What is it about me or us as leadership? Ingaba umcimbi uthini ngam okanye ngathi njengenkokheli? If anything, Uba ekhona into that causes people to want to follow me or us. ingabi khona into eyenza ba abantu bafune ukundilandela okanye basilandele. Iphelile iphepha leni ngoba nisaphenya. The paper is finished now. Thank you. Super. If I've got 30 minutes, that's super. Uba ndinemizuzu engamashumi amathathu. Hayi mandi loo nto. I'm going to say the last words now. Ndizawutsho amazwi okugqibela. We cannot accomplish anything good Ngeke sifeze nayiphi into elungileyo if our local churches are not organized properly at home. ukuba amabandla ethu emakhaya akaqoqwanga ngendlela eyiyo. We have in place leadership that knows who they are. Sibe nenkokheli ezibekiweyo ezizazi uba zingobani. Know their responsibilities. Zazi uxanduva lwazo. Know their abilities. Zazi amandla azo. Know their shortcomings. Zazi ukusilela kwazo. And know their flock. Zazi nomhlambi. Asisontisi lapha wemadoda.
We are not in a denomination here. Asakhi icawa yakwamphilisi. We are not building the denomination of the Assemblies of God. No. We are, at our best, we are trying to build a church that will be ready to meet the Lord Jesus Christ. Sakha ibandla eliza kulungela ukudibana nenkosi uYesu. And that church needs people who are submitted to the Lord. Lidinga ke lo bandla abantu abazithobileyo enkosini. People who know that they will be answerable to God, not to executive. Abantu abaziyo uba bazawuphendula kuThixo hayi ku-executive. They are not answerable to DCC, Abazuphendula ku-DCC but to God the kodwa Almighty. kuThixo onamandla onke. If you are doing this job because you have been appointed, you have been positioned, Uba wenza lo msebenzi ngoba ukhethiwe, better check your motive. jonga injongo zakho. Before I sit down, let me give you some cleanings I've got here in my notes. Phambi Here. koba mhlale phansi, make ndininike izinto endizivunileyo I- kwezi zinto ndizibhalileyo. Leadership is moving people onto God's agenda. Ubukhokheli kukuqhuba abantu ubase kumcimbi kaThixo. Siyezwana. Do you understand? Siyezwana. Do you understand? That is leadership. Ubukhokheli ke obo. I've cleaned that from Max Dupree, former chairman of the board of Herman Miller Incorporated. Ndivune ke lonto kulo ochaziweyo apha. This is what he says. Uthi xa ethetha, He suggests that leadership is a posture of indebtedness. uthi ubukhokheli kukuba kwimeko yoziva unobutyala. Leaders are morally obligated to provide certain things for those who work for them. Inkokheli ngabantu ababophelelekileyo ukuba benze izinto ezithile zabalandeli. He claims that followers have a right to ask the following questions of their leaders. Uthi abalandeli banelungelo lokubuza le mibuzo kwiinkokheli zabo. Bangamanje abazalwane lapha bangabe bafurumakekile nje kodwa there's coming a time bazosichallenge. Brethren might be meek now, but there will come a time where they may challenge us. Let us not wait until they challenge us. Masingalindi ke bade basi-challenge. This is another generation of rights. Sesinye isizukulwana ese-rice is. This is what he says. Uthi What may I expect from you as my leader? yintoni endifanele uba ndiyilindele kuwe njengenkokheli yam? Uthi ungalunga ma sengishintshiwe ngawo fakwa ebandleni elithile la madoda lana ashisa amahle kangaka. Do you think would I be fit to go and pastor in a local church of men who are handsome? This- Ogunya. Men like Baba Ngomonde. And then bangithathe mangifika. They take me when I arrive. Bangenze orientation. They give me an orientation Ukuthi kwenzekani engangeliswe. as to what is happening at Ngangelizwe. Bese bangitshela bathi bangaqeda bathi mfundisi ke After they have finished orientating me, usiphatheleni. and they ask me, Pastor, what have you brought us? Yabona abafana labancane labafana laba You see these bazosibuza. young men, Laba basengconyana gunya bona basahlonipha. these young men who are younger than Gunya, Bazasibuza. they are going to ask us questions. What may I expect you from you, my leader? Dilindele ntoni kuwe nkokheli yam? Number 2, Okwesibini, can I achieve my own goals by following you? dingazi feza na injongo zam ngoba ndilandele wena. This is really challenging, you know. Le nto ngumcelimngeni uyabona? One wishes to wriggle out of this position Omnye angafuna ukuhlehla kwisikhundla sakhe because this is challenging. ngoba ngumcelimngeni lo. People want to achieve their goals.
when they serve you. Xa abantu bekulandela bafuna ukufeza injongo zabo. Will I reach my potential by working with you? Ingaba izinga ekufuna ndikulo ndizawulifikelela naxa ndisebenza phansi kwakho? Mangholwa nguwe potential yami ngizoyifumana. If I'm led by you, will I reach my potential? Can I trust my future to you? Ndingakwazi ba ndibeke ikamva lam kuwe. Remember, brother organizer, brother Mfundisi, these people are entrusting their lives into our hands. Khumbula mfundisi okanye organizer aba bantu babeka ubomi babo uthi ezandleni The zethu. future yabo is in our hands. Their future is ezandleni zethu. If we do not know where we are going with Uba them, sazi basiyaphi kunye nabo, some of them will leave us, not because they are bad people. abanye bazashiya hayi kuba bengabantu ababi They see no future here. ngoba baboni kamva apha. Have you bothered to prepare yourself for leadership? Ingaba uyazikhathazana wazilungisela for ubukhokheli? Noma ungena isiZulu noma isiXhosa. Or you are just conducting the service in a Zulu way or Xhosa way? Have you prepared yourself? Zilungiselele. Some of these people are leaders. Abanye babantu abazinkokheli There's so many of them here. baninzi apha. Majority of them are young, Uninzi lwabo batsha, very dynamic banamandla in their area of expertise. kwicandelo abaphiwe kulo. When they come to church, Xa besize ebandleni, badla intshela. they eat that part of food which has stuck at the bottom of the pot. This is, uba nje impela ngisakwazi ukubaleka ngabe ngiyabaleka manje. If I was still able to run, I would be running. Really, I would run because And awubaleka. this is very challenging. Ngoba lento ngumcelimngeni. I'm finishing up now. Ndiyagqibezela. Okay. Are you ready to be ruthlessly honest? Ungaba ungakwazi na uthembeke ngokudlule umlinganiselo? Do you have the self-confidence and confidence to let me do my job? Ingaba unako na ukuzithemba wena ukwenzela uba mna njengomlandeli ndenza umsebenzi wami? What do you really believe, brother? Ukholelwe nini mzalwane? Just define or declare your faith. Khawusichazele ngenkolo yakho. These are some of the things that the priest says people ask Uthi ke lo mzalwane zezi ezinye zezinto abantu abazibuzayo in the corporate world. pha kwilizwe lezoshishino. People have more options, so they will choose to follow leaders whose answers to the above questions best satisfy them. Abantu banalo ilungelo loba bakhethe ukulandela iinkokheli ezikwaziyo ukuba zibanelise kule mibuzo yabo. How leaders answer will determine the quality and loyalty of their followers. Indlela iinkokheli eziphendula ngayo zawuchaza umgangatho nokusulungeka kwabalandeli bazo. If this is true Uba lento iyinyani for secular business, kubantu bangaphandle belizwe, it is even more so for religious organizations inyanise kakhulu ke kwimibutho yezenkolo that rely on volunteers. ezixhomeke kubantu abazinikelayo. Yabona, abazayo basebenza lapha nje abasebenza lengenzasi lapha ama-volunteer. Brethren who work here are volunteers. They've been sweating on our behalf here. They bebebila endaweni They yethu. are not going to be paid anything. There's no paycheck here. Abazubhatala kwanto. They will go home tired, dog tired. Bawuya emakhaya bedinwe okwezinja. They just volunteered because they love the Lord. Ngoba bazinikele kuba bethanda inkosi. But if the above things are not happening in this area of our church, Uba ezi zinto zingentla azenzeke ebandleni we lethu, might lose them. sawuba phuncukana nabo.
When there is no paycheck to motivate followers, Uba kungekho umkholo wokukhuthaza abalandeli. what is it that influences people to invest time, money, and energy? Yintoni le ikhuthaza abantu kuba bafake imali, ixesha namandla abo. Lalelani, sithatha iminikelo lakubantu. Listen here. We take offerings from these In people. spite of the fact that we don't meet their needs, Noba singazihlangabezi izidingo zabo. but they still give us their time. Kodwa basinika ixesha labo. They give us their energies. Basinika amandla abo. They give us their money. Basinika imali zabo. Sometimes the accountability is not very transparent, Ngamanye amaxesha singawaniki nengxelo yezo zimali. but they still bring them. Kodwa bayizisa. Hey, but ikhuluma kabi le ndoda. Hey, they are saying this man speaks so badly. Angikhulumeli bonike ipulpit kusasa mina. I'm not speaking so that you can give me a pulpit tomorrow. No. Not at all. Ngeke angishumayela ipulpit manje ukuthi I'm not preaching for the pulpit now. it's either siyahambisana okanye asihambisani. It's either we go together or not. Ultimately, I'm answerable to God. Ekugqibeleni zawuphendula kuThixo. Yes, Ewe. God is waiting for me at the end of my journey, and I've got to answer. uThixo undilindile ekupheleni kohambo lwam, ndizawuphendula. There's another question. Will they be galvanized by a list of goals? Ingaba bazawuqhutywa luludwe lwenjongo. Now, he says the primary purpose of spiritual leaders is not to achieve their goals, but to accomplish God's will. Eyona njongo iphambili yenkokheli ayiko kufeza iinjongo zabo, kodwa kukufeza intando kaThixo. Lalelana kusinkampani le. Listen here, this is not a company. It's not a company. This is a church of God. Le ayonkampani libandla likaThixo. We can't build this church ngendlela yami mina nginika indlela yami bese nihamba ngayo. Asinakwakhela bandla with my own way and so you go with my own way. Woo. We are here to accomplish God's will. Silapha ukuze sifeze intando kaThixo. He says, Uthi reaching goals is fine for an annual plan. ukufeza injongo ilungile kucwangciso lonyaka. Usho businessman lapha mana. Utsho usomashishini apha. Ayimfunda makwela. Hayi umuntu nje. Indoda eplanayo. Not just any man but somebody who plans. Only reaching one's potential is fine for a life. Ukufikelela kwizinga lobomi bakho nesakhono sakho okona kulungileyo ebomini. Leaders can achieve their goals and yet be out of God's will. Iinkokheli ziyakwazi ukuzifeza injongo zabo kodwa zibe zile kwintando kaThixo. Angifuni ukunivuthisa. I don't Ngifuna want to make you spiritual, Ngifuna niyizwe le ndaba. but I want you to understand this. Leaders can achieve their goals and yet be out of God's will. Iinkokheli zingazifeza injongo zabo zibe zikude nentando kaThixo. Reaching goals is not necessarily a sign of God's blessing. Ufeza injongo zakho ayithi lonto luphawu lwentsikelelo zikaThixo. Spiritual leadership do not, where is this now? Spiritual leaders have a God-given responsibility Iinkokheli zikamoya zinoxanduva ezinikwe nguThixo to do all they can to lead their people onto God's agenda. ukuba zenze ngako konke ezinako ukukhokhelela abantu bakaThixo entandweni kaThixo. God's agenda. Entandweni kaThixo. Ma-organizer, bafundisi, ma-committee, make sure that we are giving young people God's agenda. Qinisekisani uba ninika abantu bakaThixo intando kaThixo. Hey! God's agenda. Intando kaThixo. You've got to give it over to the Funa uqala people. uyifumane uqala phambi koba uyidlulisele ebantwini.
There should be covenantal relationships with their followers. kufuneka babe nobudlelwane obunomnqophiso nabalandeli. Dupree describes this as a shared commitment of ideas. Uthi ke uDupree lento kukwabelana ngezimvo, Commitment to issues. nibopheleleke kwimicimbi, Commitment to values. ukubopheleleka kwizinto ezibalulekileyo, Commitment to goals kwinjongo and management process. nakwindlela yolawulo. Words such as love, Amazwi anjengothando, warmth, and personal chemistry are very pertinent. ufudumalo nokudlamka emzimbeni ayinxalenye. Covenantal relationships are often to influence. Ubudlelwane obunemnqephiso buye bufake ifuthe. They feel deep needs and Ba- yeah, Baye bave izidingo ezinzulu, and they enable work to have meaning and to be fulfilling. zenza ukuthi umsebenzi ube nento ecacileyo futhi wanelise. Using people to achieve organizational goals is the antithesis of spiritual leadership. Ukusebenzisa abantu ukufeza injongo zombutho yinto leyo engalunganga kakhulu. Now says what? Says what? Says what? Do you understand? Using people to achieve organizational goals is the antithesis of spiritual leadership. Lonto yokusebenzisa abantu ukufeza injongo zombutho yinto engalunganga kwinkokheli zikamoya. If a church succeeds in building a new worship center but loses member in the process, Ukuba ibandla liyaphumelela ekwakheni iziko elihle lonqulo kodwa lilahlekelwa ngabantu through bickering and bitterness, ngenxa yobukraka, the church has failed. ibandla lisilele In God's eyes, emehlweni kaThixo. something is done is as something we do is that we do is as important as what is done. Emehlweni kaThixo into esiyenzayo ibaluleke kakhulu. Then, the end does not justify the means in God's kingdom. Isiphelo asichazi ukuthi kufanele kuyiwa njani phaya kuso. Getting results can make leaders look good. Ukufumana iziphumo zizenza inkokheli zibonakale God's zilungile. way magnifies his name. Indlela zikaThixo zibabaza igama lakhe. When we close our seminar, I want to repeat the words that are read here, that we are supposed to take these young people and lead them into God's agenda. Xa sivala lesemina ndifuna ukuphinda amazwi azawuthatha aba bantu batsha abase kwintando kaThixo. It's only those who know God's agenda that can deliver it to the young people. Ngabantu abayaziyo intando kaThixo abayidlulisela If you ebantwini. do not know, you have a problem Xa ungazi unengxaki leading in the church of God. ukukhokhela ebandleni kaThixo. May you be blessed Inkosi nisikelele continuously rhoqo as you go back home njengobani iphindele and emakhaya. meditate on these things. Nicabanga ngezi zinto. Thank you. Inkosi.